May modernong ospital, mga pasilidad sa tung naresibiya mga tabang medikal sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joey. Tuni sa GB. Tuni sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tuni sa GB. Tuni sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tuni Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tuni sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa idang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tuni sa GB. Tuni sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya, Gabos. Welcome sa programang 2D sa GB. Ngunyan pong Abado, Sabado, Petsa 13 na po kana bulan na Nobyembre 2021. Sa ngaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda, kanikaduwang distrito kang probinsya ni Albay. Sa ngaran ni Kuya Ronald dyan sa control. Ako po si Councilor Nom Dawal kan Manito Albay. Kasabay niya to sa pagkatod kang programang ini ang samuyang pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Sa panginginot po kan samuyang Chief Operations Officer Justin J. Bulaños, with Kuya King, the Weatherman Reginaldo. Yaon man dyan sa 2D Special Project sida Kuya Mundaen, Pading Tots Disolo, Councilor Ian Buena, Sir Willie Esplana. Oy, si ano pala, si Councilor Dante Magallanes. Welcome back sa 2D DO. Siyempre, yaon man dyan si Jos Barcelon, si Carla Briones, Jean Rose Andes, with our muses, Ate Erika saka Ate Hazel, with all the youth volunteers from Team Alba Youth Organization. Kami kabos nagpapaabot ni pangungumusta si Ringman Paglaom na kamo po nasa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. Diyos mabalos palan sa gabos ng mga frontliners. Lalong-lalo na po ang sa tuya pong mga healthcare workers.
Sa inda pong padagos na pagtaonin na serbisyo, siring man proteksyon sa satuya kontra COVID-19. Kaya bilang pong pagbalos niya to sa indang selfless commitment, kay puan siguro na sunodon niya to man giraray manlain-lain ini po ang pinakasimpleng protocol na ipinapasunod po sa tuya kan sa tuyang gobyerno ining padagos na paggamit nin face mask. Siring man kan paggamit nin ini pong sabon sa katubig sa padagos sa paghugas kan sa tuyang kamot, pati naman po ang paggamit nin mga ini pong tawag dito yung hand sanitizers, and maintain social distancing. Sa arog po kaya na pagsunod niya to sa mga health requirements na yan, may papailing niya to ang suporta sa mga frontline workers niya to. Pasalamat kita at naglulay-luway na po na nagbababa ang kaso ni COVID-19 sa bilog na Pilipinas. Pero dahil po ng hulugan na maging kampante ang lambang saro sa tuya, huli po tang COVID is real and it is still around. Siyempre, igwa po kita ni na pagbati ngunya na paghapon ta Sabado ngunyan So dahil pong laog sa opisina, di ba? Dahil man po ni trabaho. Kaya yaraon sinda sa sinda pong harong. Siguro sa mga oras na ini, nagkakaigwa na po sinda ni pagmerienda. Ang masiramon mo niya na pagmerindalan, pag-arog kay ning medyo malipot-lipot. Ito bagang pansit bato na may sabaw. Pansit bato na may sabaw. Tapos igwa po ni salak na pechay. Nako, ang sarap niyan. Lalo na kung igwa pa ni na bagong haon na sinapot o baduya. Puwerte. Kumusta na po kamo? Mauran-uran ba kasubagwad eh? O dyan pala sa may kilometro 16. Ara mo ini Otabi AM. Kung sa'yo ng kilometro 16. Igod tabi dyan ki nag-slide na motorsiklo dahil po sa mahal na sang tinampo. Mas lalo na siguro dyan sa may portion kan Kawayan, pasiring na digdi sa may tulay dyan po sa Tinapian. Taigo po dyan in road widening. Yung mga dugi na nawawaltak hali sa mga darakula o na truck, pag nadudumugan uran, abaan ng alnas. Kanakaagi mga aldaw, tulugaro itong nakamotorsiklo. Ang halos sa rabay-sabay na nag-slide dyan po sa may parte kan Malubago, Manitolbay. Maray na pong giraray kay Barangay Captain Erwin Astanyo. Dyan po sa Malubago, Manitolbay. Kimanay Helen Palmedina. Good afternoon po sa Indo dyan. May pangapudan po sa publiko ang Bicol Regional Training and Teaching Hospital na ansay tabing sa indang outpatient department o OPD consultation para sa mga pasyente kan surgery, OB-GYN asinman pediatrics. Magbubukas na database sindagiraray poon na Nobyembre 15, 2021 o sa maabot na Lunes. Kung sa indo po magigirumduman, ini pong mga nasambit na mga serbisyo
Diyan po sa BRTTH para mientras na pinag-oktaba dahil po sa ang BRTTH ginamit bilang COVID hospital. So, ang OPD clinic schedule, Monday to Friday man giraray po. Lunes agod Biyernes. Ang surgery clinic, mabukas po sinda alas 8 nin pagkaaga hasta alas 12 nin udto. Ang pediatrics clinic, alas 8 nin aga, sagud man alas 12 nin pagkaudto. Mantang ang OB-GYN clinic, mabukas sinda alas 12 nin udto, sagud na pong alas 4 nin pagkahapon. Ayon. So maray pong bareta ini sa mga nangangaipo po nin attention medical kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital Outpatient Department or OPD. 18 minutos makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Balikan niya to yung day niya to natapos na matukar ka nakaaging Webes. Kini pong manungod po sa agrikultura kapag hiling po ni Congressman Salceda bilang key driver of economic recovery. Kan nakaaging aldaw tabi mga tugang, ini pong si Congressman Salceda, buyagyag niya ang pangangaipo na suportahan po ang sektor kan agrikultura bilang karoda tabi ini sa liyabe na kung saan ining liyabing ini iyo po ang magbubukas o magdadrive kan recovery kan sa tuya pong ekonomiya na labi po nadanyaran kan ini pong COVID-19 pandemic. Nasambit pong panaramon kan sa tuya pong kongresista, iyan po base sa eksperyensya kan sa tuya pong nasyon. Kan ini pong sa tuya pong namumutan na Pilipinas, nag-agi po sa pinag-aapod na Great Recession kan mga taon 2008. Asin ang sektor po kan agrikultura, nailing po duman na iyo po ini ang nagtaonin bakuna. Nagtaonin bakuna, duman po sa bilang parte kan 2008 Economic Stimulus Program, tayrarong po kan Administrasyong Arroyo. Takan paano na ito tabi mga tugang, ang ekonomiya kan sa tuyang nasyon, medyo po tagilid. Asin tangani pong masimbagan, kan sa tuya pong gobyerno nasambit ng tagilid na kamugtakan kan ekonomiya, nagluwas po ini na Economic Stimulus Program. Kasabay po duman ang pagtaonin na atensyon. Digdi po sa sektor kan agrikultura, asin ang naging resulta tabi, iyo na luway-luway na nakabangon po ang ekonomiya kan sa tuya pong sosyedad. Sigun po kay Congressman Salceda, kumbinsido na tabi siya na ang pagtalubo kan sektor kan agrikultura, asin ang pagtaonin na importansya o halaga sa nasambit ng sektor, ida po ang saro sa mga mabusol kan sa tuya pong nagsukamang na ekonomiya, panganing ini po makarecover sa mga maabot na panahon.
So, padagos man po ang commitment ni Congressman Salceda bilang chairman kan Ways and Means Committee dumampo sa House of Representatives as well as bilang senior Vice Chair kan Budget and Appropriations Committee. Padagos po ang sa iyang commitment na tatabangan niya databi na mapalangkaw ang budget kan agrikultura sa maabot na taon 2022. Vivi nell'aria, tu vivi dentro il mio cuore, tu sembri importante di quella ragazza amore, tu vivi nell'aria, tu vivi dentro il mio cuore, tu sei il mio amore, tu vivi nell'aria, tu vivi dentro il mio cuore, lei lascia che dica lei, non sa cos'è l'amore, lascia pure che ti parli male di So mga nagpa-follow up tabi kang pinag-iristorya niya to kanakaaging Webes, ito po manungod sa loan program para sa 13th month pay kan mga empleyado sa mga pribadong kumpanya. So bilang pagripaso kan sa tuya pong pagtukar kana sambit ng impormasyon, ini po ang nailing na solusyon ni Congressman Joey duman po sa problema kan mga saradit na mga empresa o mga kumpanya na nailing niyang madidipisilan na magtao Kuya Ronald kan pinagmamandato kan gobyerno na 13-month pay. Sigun po kay Congressman Salceda, ang Small Business Corporation or SB Corp na saro pong lending program, nagtangro da atabi ini na kihababang interes na pautang para sa mga pribadong kumpanya na man po ang magiging source kan 13th month pay kan mga empleyado kay ni. So sabi ni Congressman Joey, mas maray databi ining proposal na iniyo na mag-utang dyan po sa SB Corp ang mga kumpanya, mga pribadong kumpanya na nagkaka-eksperyensya nin bakong marhay na income sa inda pong negosyo, mas maray databi iniong iskemang iniyo kisa duman sa proposal kan Department of Labor and Employment na daay na magtao ni na 13th month pay ang mga employers sa inda po mga employees huli po kan problema ang tinao kan pandemya. Makusog po ang pagtubod ni Congressman Salceda na ang Department of Labor and Employment siring man ang mga government financial institutions, halimbawa kan SB Corporation, ay dapat databi kay puhan na magpautang para sa mga private firms. Tanganing makasunod ang mga ini sa Presidential Decree numerado 851. Pinasalamatan man ni Congressman Salceda ang SB Corp para databi digdi sa enlightened decision. Igsadol niya man ang iba pa mga government financial institutions, arugan Land Bank, asin iba pa, arugon po ining inisyatiba kan SB Corp igwa po nin mga existing partnerships iniyo na mga GFIs na iniyo na iyo po ang magiging agihan tangani po maging mahalnas ang pagtaoninda nin serbisyo digdi po sa mga nadidipisilan na mga pribadong empresa. Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos bien. Esto lo seguimos en el after party. Con calma, yo quiero ver cómo ella lo menea. Mueve ese boom boom girl. Es una asesina cuando baila, quiere que todo el mundo la vea. Oy, dakul ba yan nagkakirigkig sa indo? Sabi ka ni Baday naman nga, expected mi naman nga yaan.
Ang buot kong sabi yung tabi, ito bagang so bareta ngunyan pa sana, na init-init pa nga ni, na si Davao City Mayor Sara Inday Duterte, nag-file na kan sa iyang Certificate of Candidacy sa paagi kan sa rong kan sa iyang abogado bilang Vice President. Bilang Vice President, sa irarumpo kan Lakas Christian Muslim Democrat Party. Na ang titular head kayan, iyo po si former President Gloria Macapagal Arroyo. Asin ang national chairman, iyo po si Bong Revilla. Ang presidente po kan Lakas CMD, iyo po si Martin Romualdez. First cousin di Bongbong Romualdez Marcos. Kaya as if in queue, garo baga pig-iriling sa nasubaton kang konduktor kan orkestra, kan mag-file tabi si Inday Sara kan sa iyang COC bilang Vice President, nagluwas man po ang Partido Federal of the Philippines o kan Pilipinas, na iyo man po ang partido politikal ni Bongbong Marcos, nagluwas man po sa inda pong resolution na pinag-aadaptar ninda si Inday Sara bilang sa indang Vice President. Uyugon mo an. So kaya ngunyan po ang tandem is Bongbong Sara. Sa halipot, Buday. Si Sara baga mas midbidiyan sa apod na Inday. Sabi ka na amigo ko, Buday databi ang tandem. Kung sa Bicol, maraoton niya na de. Pero sa iba, de magadaran na ko ng bot sabihin ka. So, yun na po yan. So, mga pinag-aasahan niya to na mga anong pudgani kayan sa kuan. So, patintero. Patintero kan mga politiko. Ano ba po pinaghihiling iyan na pinag-consolidate po kan nagkapirang partido politikal sa inda pong kapot, grip sa gobyerno. So dyan po sa tandem na iyan, nagsusururog dyan, so Partido Federal, KBL, yung Lakas CMD, sabi malaog manda tabi, so partido ni Manny Villar, Nacionalista Party. So yan po ang magiging formasyon kan nagralaban-laban na kampo, tangani pong takmaon ang Malacanang sa maabot na 2022. Sa ibong nalado, igwa po nin mga grupo-grupo man, sina Ping Lacson, Soto, yaman dyan si Isko Moreno, tapos si, ano so doktor? Ano apelyido ka ito ni doktor? Go? Taga Kamaligayod ang. Si Saypa, Lenny Kiko. Tapos dakol pa po ng mga grupo-grupo na gusto man po na takmaon ang Malacanang. So ini pong mga grupong ini, kung sa indo po pag-atid-atidon, ini po ang mga darakulaon na pamilya, di po sa Pilipinas. Kung sa Tatsulok, iyon po sa nasa Puro, siguro baga sa Pinuso, siguro Pinuso baga, Tatsulok, siguro Pinuso, Baliso-so. So ini mga taong ini una nagralaban-laban dyan sa pagka-presidente, vice-presidente, mga senador. Iyo yan po sa mga yaon duman sa itaas kang Tatsulok, so sa itaas kang Pinuso. So malipot baga. Maski bagong haon, mga malipot ang Puro, ang Pinuso. So ayan po ang mga taong yan, yun yaon duman sa itaas. So sa baba, kita na mga pobreng tikoy. Di ba? So diyan mo mailing po ang itsura kan katuyang susyedad, araw kanin sa likodan ko, so mga nasa Facebook. Yan baga sa likodan ko, Tatsulok yan, Mayon Volcano. So ang Mayon Volcano garing, ang sa itaas ka yan, mainit. Pero itong Pinuso, sa itaas ka ito, malipot. Walang pakiramdam. Bago ko yung pading tots. Yan na po ang sa tuyang abangan sa Lunes. Sa tibaad ko ni Guapa ki mga kambyada.
Sabi nga ni si Parladi makandidato man na presidente. Si General Parladi baga, so sa ano to? NTF CAC, mga kandidato man ang presidente ba ito o senador sana? Nalingawan ko na. So yan, abangan niya to yan sa maabot na petsa 5 o petsa 15 ka Nobyembre. Tatiba adigwapan din mga mahuros, masakat. Okay, iguan na kita ng 31 minutos, makalihis na po ang alas 4, mapadagos kami pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ng nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. La, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joey. Okay, balik na kita digdi sa satuya pong programang tudi sa GB. Ngunya na Sabado, petsa 13 kan Nobyembre. Sabi ni M. Blaso Quachin, Merry Christmas ngayon, Sir Nong. Man, ika ang pinakainot na nag-greet sa kuya nin Christmas.
Yan pala sa Bakakay, si Willie, nagdadangog man sa tuya, maski malumlumon da tabi dyan. Oy, kung malumlum tabi sa indo dyan, tibaad kung maguran ano. Bantayan po sa tuya po mga palibot, o ang palibot niya to, lalo na kung itayaon dyan sa may gilid kan salog o sapa, tiring man dyan sa may mga bakilid na mga lugar. Na naghapon bagatabi sa uran, tibaad kung malumoy na ang daga dyan sa tuya pong itaas na parte kan sa tuyang pinag-istaran. Sabi nga ni Delicades na magkaigwa ki pagrasay kan daga. O sige. Kaya kung ka daw ini. Toto'y bilisan mo ang takbo. Kailangan mga bumbang nakatutok sa ulo mo. Toto'y tumalon ka, tumapa kung kailangan, at baka tamaan pa ng mga balang ligaw. Toto'y makinig ka, huwag kang magpagabi. Baka pagkamalan ka, humandusay dyan sa tabi. Toto'y alam mo ba kung ano ang punot dulo nang di matapos-tapos na kaguluhan ito? Hindi pula dilaw, tunay na magkalaban. Ang kulay at tata ay di siyang dahilan. Hanggat marami ang lugmok sa kahirapan, at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tasulok at sila ang nasa tuktok, hindi matatapos itong gulo. Habang may tasulok at sila ang nasa tuktok, hindi matatapos itong gulo. Iligtas ang hininga ng kairaming mga tao, at ang dating munting bukid ngayon'y simenteryo. Toto'y kumilos ka, balik na rin ang tagsulok, tulad ng dukhanda na ilagay mo sa tuktok. Hindi pula't dilaw, tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Okay, so nailin nindo tabi na siguro na riparo nindo so lyrics kan na katsulok, no? So sabi niya duman, ako umanda tabi ang naglalaban, ang dilaw, pula, pink, blue, ano pa? Di matatapos itong gulo. Kundi kung yaong paman talaga ang poverty, yaong paman dyan talaga ang injustice. Sa tuktok, hindi matatapos. An election kaya, ano yan eh. Kung hilingon tabaga tabi Kuya Ronald, an election, suruagan yan kanilipante. Kulay at tatat ay di siya. Kung iyo. Hanggang Kung yan, pag nagsuruagan ng ilipante, kung ikos hustisya o kino, dumulag ka na. sa Hindi ka nagparasabay-sabay dyan. habang may tagsulok at sila ay nasa tuktok, hindi matatapos itong gulo. Totoo na ang eleksyon sa ropong ehersisyong pampolitika o demokratiko. At Kaya lang kung mga lagkalag kang unyan, tapos itong gulo. dahil naman baga dahil naman ano nga rin kayo ki ibang nagkakapirili dyan, iyo naman sa nabago. Gulo, oh, oh, oh. Nata nakaisi katabi dyan ki sarong para maritatas na naging mayor. Hindi matatapos. Nakaisi katabi dyan ki sarong para uma na naging kongresista. Ha? Diba? Aray pa mag ano na sa nakita.
Ubladi-ublada. Ha? O, nakailing ka na ki Sarong Parabanwit na naging gobernador? Ha? Ay pa mambaga. Sinda-sindaman sana. Sindaman sana. Tanailing tabagan, eleksyon, magastoso na de. Gastoso ng eleksyon. Kuno rin daw magkaigo giraray ka na araw kay tabagang eleksyon na karaunan sa nakipansit. Kan panahon kan ako aki-aki pa. Ana rurumduman kong eleksyon kay to karaunan gipansit. Yung mga pigaapod na mga sigidores, so mga followers kan kandidato, minatiripon sa mabatag, dumantabi pipwistuanin pansit sa kamaluto. Kan panahon, kung bangot kan sa imong pansit buyod sana, maluya nga yan. Pero kung bangot manok, matibay nga yan. Rin daw makabalik ito ade, na wara nin substitusyon. Wara ki kandidatong nagtatago kung ano ang dadalaganan niya. Ngunyan ng eleksyon bagang ngunyan linga, dahil doon nariparo, may mga kandidato na nag-file ki o gusto magkarandidato, pero dahil pigdataram kung ano ang dadalaganan ninda. Sagkod ultima ora, dahil pigdataram. Siya yung nakailing ki kandidatong arugan. Abang sa ibang kandidato, puga-puga na kan pagpabistukan sa diri niya tapos kung ano sayang dadalaganan. Siguro magiba na secret. Aber daw, digdi daw kita sa saro pong bareta na kung sain may relasyon tabi ini sa ini pong tax on fuel. Nabuting kaya naman ini ong isyong ini kan padagos baga tabi na uminulan to pay taas yung presyo kan mga petroleum products. So premium gayod pirana 65 o 66. So ibang nga ni ibang lugar, iguana pong 71, 70, arog ka ng presyo kan gasolina. Ninhuli ka ini po, nagkaiguani na lakdang nagkapira niya itong mga lideres na pag-adalan tabi ang pag-reduce o takras kan buwis o ining excise tax yan po sa mga petroleum products. Saro po sa nagtumor action ka ini, iyo po ang pamayo kan House Committee on Ways and Means. Sa paagi kan Committee Chairperson asin albay Representative Joey Salceda, kan nakaaging Huwebes, naprobara na po ang amended substitute bill. Dumampo sa manlain-lain na mga measures o mga lakdang na may katuyuhan na bawasan ang excise tax on petroleum products. Ang informasyon tabi ni Congressman Joey na sa proposal na ini will reduce excise taxes on diesel, kerosene, and liquefied petroleum gas to 0. Didi po sa amended substitute bill na ini, sabi ni Kong Joey, an excise tax kan diesel, kerosene, asin LPG magiging 0.
Bukod sabihon, wara ng excise tax. Mientras tanto, ang excise taxes sa low-octane gasoline na panginot pong pinagagamit kan sa tuya pong mga tricycle drivers, magiging 4.35 na sa nakada litro ang magiging excise tax. Mientras ang premium gasoline, mantenido po ang 10 pesos excise tax per liter. Kung sa indo po magigirumduman sa irarum po kan tax reform for acceleration and inclusion of train law, ang excise tax kan diesel o ining crudo nasa 6 pesos kada litro. 5 pesos man kada litro sa kerosene, 3 pesos per kilo kan LPG, asin 10 pesos per liter of gasoline. Ini so premium gasoline. So ini pong excise tax suspension will be implemented for 6 months. 6 na bulan po ang durasyon kanasambit ng tax suspension. So maray na po iniyo, di ba? Kasi within 6 months, ibaad lamang mag-stabilize na ang presyo ka na petroleum products. Hoy, maray na po palaan kay Charo Tardales, dyan po sa Daraga Albay, dyan sa Civil Subdivision. Siring man kay Manaymili Bitangkor, dyan tabi sa Our Lady's Village, Bitaano, Legazpi City. So ini pong suspension na ini kan koleksyon kan excise tax sa petroleum products. Malulugi po ang gobyerno sa kantidad na 45 bilyones de pesos. Pero ang mga konsumidor man tabi, sigun kay Congressman Salceda, iyo po ang may ganansya digdi sa lakdang na iniyo. Sigun po kay Congressman Joey, ini pong measure na ini, igo akan pinag-aapod na self-correcting mechanism. Ha? Na kung sa indatabi, Kuya Nalds, the excise tax rates will be reverted back to its original cost if the prices normalize. Ayun. Self-correcting mechanism. Bukod sabiyon, ini pong presyo kan o ining kantidad kan mga excise taxes na nabanggit niya to, automatic ining mabalik sa dating amount the moment na mag-normalize na po ang presyo kan crudo. Sabi pa ni Kong Joey, kung ang presyo databi kan crudo nasa $65 kada bariles, then the excise tax rates will also normalize. Kasi iyo po ini ang normal na presyo o presyohan kang crudo sa international market, $65 per barrel. So ang premise o lohika o rason kan tax relief bill, iyo po daan na kung ang sitwasyon ba kung normal. So magkakaiga po ni tax relief. So sa maabot pong 4th week ang November, aaprubaran na databi kan House of Representatives sa 3rd and final reading, asin ipapadara na duman sa Senado para sa indapong concurrence.
So mareray po ining informasyon dahil ta grabe po ani nagrangay kan mga nasa transport sector ngunya. Bata so kahagadan bagatabi na fare hike. Garo dahil po kumbinsido an sa tuya pong mga otoridad sa transportasyon na sa panahon na ini magkaigwa po nin dagdag pamasahe. That's when her panties dropped. She had me kinda shocked. Her whole world I rocked. It was kinda Hoy marinapon palan kay primong Toy Reynoso. in her eyes that she is satisfied. And now she Ano daw tabi primong Toy kung maguristoryahan kita? no reason to fight it. Likturahan mo daw kaning pigaapod na aggregation. Tanadangog ko kay Attorney Oliver O. Kay Attorney OOO. Maray na pong tabi sa imo, Attorney OOO. Dyan sa Ligaw. Ano daw tabi kung tawan mo man ako kiliktura, sabay ka mo kasi primong Toy Reynoso. Likturanin daw kaning manungod sa aggregation. Ini po may relasyon, digdi po sa satuya pong industriya nin kuryente. Digdi po baga sa samuyang banwaan, producer kami kang kuryente, pero abaan ng baba kang bultahe. 130 sagod 160 bultahe sana. Kaya minakarong katong ang mga appliances kan mga tagama nito. Tudungan nga ni po sa National High School, nagreklamo na tabagoon pa sa nasusaindang risograph machine, tinaritian kan harababao na bultahe, minsan narao. Kagay po ang marayan ngunyan, because of the production kan mga modular modules, bakong modular, mga modules kan mga estudyante, taday pamambaga so face to face, estilo nin iriskwelahan. Kaya kay puan magprodusir nin module. Kaya niya so sa indang gamit sa pagprodusir kayan, tinaritian ka na babao na bultay kan kuryente. Raot. So, kita makakaasa ngunyan sa madalian na panahon na magkakaigwa kita nin sufisyente, asin regular, asin normal na supply nin kuryente, kay rarum kan apek. Kaya kita makaasa dyan. Kaya kay puan siguro, i-explore niya to ang ibang mga posibilidad. Kan nakaaging pag-urulay niya mo with Congressman Joey, ighagad sa muya yung mga documents, tangani po na makatabag man siya, duman po sa ERC na matawanin solusyon, iyan po na problema dyan sa nito, siring man sa iba pang lugar na hababao ng kuryente na pigpapabulos kan APEC. Wine your body, wiggle your belly, dip and go down in a the new style. Wine and go up, wine and go down, bubble and a rock to the new style. Around are you feel line it up, are you feel wine it up? I do the boom shakalaka to the dancer, pull up and say the boom shakalaka it a the brand new style. Wicked say it wicked, Jaja no say it wild. Ragamuffin style of the disciplined child. Dip and go down and get a well versatile. You feel move for your waist, move for your back. Wine and go down and do the shakalaka lot. Get in the groove, cause you are the top notch. Bubble and a wine, girl right on the and you feel wine your body. Pigihiling ko mga tugang iniong sa kuya pong cellphone. Si Presidente Rodrigo Duterte, yaon sa Commission on Elections. Ngunyan pong momentong ini. Anailing kong may pigpipirmahan, si Senador Bongo. Alat daw, hilingon ta daw kung anoan na pinagigiribo kay niyo.
Kasubago, nagparadalagan man tabi si Senador Bato de la Rosa. Pasiring duman sa Comelec, tamawidro na databi kan sayang kandidatura bilang presidente sa irarong kan PDP laban ko si Wing. O ngunya nanganiw naman sa Comelec sa Intramuros si Senador Bongo. Dahil aram ko na sa salidaan niya si Bato bilang kandidato sa pagka-presidente, hindi ako sana malabuo na talaga. Ha? Garo na sabaw na maaskado na grabing paminta na dahil masabutan na namit kay niyo. Ha? Maribukon ang kampo nindo. Garo ka mo mga boom shakalak. O di ba galat daw ta? Makuan kita ha? Hanap kita kichismis ko ng pigiribo kay ni Digdio. Sing out when the DJ say, wine your body, you wrinkle your belly, you tip and go down in the new style. Sabi ka nung kalibog bay. Garo nagkakaigwa databi lugod ni na follower ining si Rastaman. O garo na baga makiri. Garo na baga pigtutuya-tuya talugod an sa tuya pong anong ngaran kay niyo electoral process o igwa na ki BBM go igwa pang Sarago. Malibungo na niyo direktor. Ha? Puro Duterte? Ha? Uyugon mo an. Ako. Na kita? Tapos Vice President si Duterte, si Pidots, ailing mo na ka. Ha? Jesus para Joseph. Aber daw, nakagunta si Frida Aguilar. Ang tanong niya sa sarili. Nagkarilibong na so Duterte Marcos Group ade. So, nagkarilibong na so garo na mga libong na balanak. So administrasyon. Yaring mga pala. Kaya ano baga, pwede dang ipa-DQ si Bongbong, di masakat naman si Sara. So Duterte man graray. Pwede man yun. Karo dahil man tabako man magkapartido ang doa. Papaganaon gayud si Bongbong tapos i-DQ. Ainda. Buhay nagtahimik sa isang munting. O yan na, Bongo Duterte tandem. Iyon na pala ninyo. Jesus Marius. Ang kaligaya. Bueno, nabuta kita kan sa tuya pong paramientras na oras ni pamamaaram sa programang 2D sa GB. Sa ngaran siliwat ni Congressman Joey Sarte Salceda, kan segundo distrito kan probinsya ni Albay. Sa ngaran ni Kuya Nals Baldo dyan sa kontrol. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Nagsasabing mapasatuya ang bendisyon kan mahal na Diyos. Paaram, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.